Toe tepa i le faamamaluina o le tausaga o le Iupeli. Faatalofa atu i lau maimoa mai i lenei aso. Ae o le tatou polokalame o le aso, o le a e maimoa mai ai i le sauniga o le tapunia aloaia o le tausaga o le Iupeli i lenei tausaga. Na maoae le sao o tupulaga talavou i le tuufaatasia o le polokalame na amatalia ai sauniga o le tapunia o le tausaga o le Iupeli i le aso 26 o Oketopa i le tausaga lenei 2025. E pei ona molimauina i fafo mai o le malumalu a o le i osia le taulaga paia o le Misa. Fiafia o le filemu, taimi faasaolotoa i lotu, taimi e fofo ai manupa o le fevaevaea'i. Taimi kalasia o le faamoemoe, taimi e faasoa ai faaoloaga, taimi e fau ai le Malo e tasi. O le taimi e faafetai ai tagata, e alo le Agaga Paia, ma Maria le tina tatou te pepese ai nei. Se tala o tau loto e alii faailoa ai le matalasi tatou o le aiga e tasi. O se tasi o vaaiga na mataina tele, o le mafai lea ona o latou taitaia, o le lauina o le Losalio i le Tina Paia o Maria, ae faapea foi le tataloina o le tatalo iā Iesu Agaalofa Mamana. Se ua alofa Maria ua tuma oe Ekalesia ua ia te oe le Alii. Ua manuia oe fafine uma, ua manuia oe Iesu le fua o lou alo. Se ua alofa Maria ua tuma oe Ekalesia ua ia te oe le Alii. Ua manuia oe fafine uma, ua manuia oe Iesu le fua o lou alo. Na vaaia le lolofi mai o le puleaga a Samoa Apia, e le gata i le auai mai o ositaulaga, ae faapea foi i afioga i tamaitai sa, aemaise o le lavaloa o le puleaga a Samoa Apia sa mafai ona auai ai i lea afiafi. O se tasi vaega na molimauina foi i lea afiafi, o le mataina lea o tapenaga a le aufaipese na latou peseina le taulaga paia o le Misa. O le taualuga o lea polokalame, na osia ai le taulaga paia o le Misa e le Afioga Akiepikopo Mosese Vitolio Tui. Toe 2 masina uma lenei tausaga, mitamitaga o matou tamaiti Savaii i le vaavaai atu o la e Y2K okay lava le tatou puleaga. Momoli ai le faamalo ia i tatou uma lava, malo le finau mea lelei mo le Atua ma Lona finagalo. Ua tuu le tootoo e faalavelave atu na o le 2 lima. Amuia foi tatou Katoliko, e taoto a o se ala e oo i le lagi, e poipoi faalaau tuvanu le faiga o le kalena faasauniga lotu. Sa amata tausaga nei o le Iupeli Sili, sa tai 100 tausaga ma fai, alu alu tai 50 tausaga ma fai, alu alu tai 25 tausaga ma fai. E silasila lava le Tama Paia when we need it. Taimi e moomia ai fai loa. E aoga le fai ma lui i tatou le taua o le soifua o le Atua lea tatou te tiu faamatalaoa ai. Lea i lou lima le isi tusi a Pope Francis, e ese le manaia. The name of God is mercy. O le igoa o le Atua o agaalofa. O le igoa o le Atua o le alofa. O le suafa o le Atua o agalelei. O le igoa o le Atua o fai mea lelei. A o le malie ia, faafetai ai ia Chancellor ma le VG le fai lava o faitauga o le Aso Sa nei e faaaoga. O le upu tomua o le tusi a le a Pope Francis, e leai se upu tomua. O le upu tomua o le Evagelia lea o le aso lenei. Luka 18, 9 tau le 14, le Evagelia. Tusa o le upu tomua lena, ma foi a fai lau tusi e i ai lau foreword, o le upu tomua a Pope Francis, quote ai le Evagelia o le aso. Ia to'a mai lava le tai. Se i tatou o ai i Aso Sa e lua ia ua uma atu. Aso Sa lea na tea atu nei, o le tala o le Evagelia, o le fafine ua oti lana tane, a o le faataitaiga a le fafine na aumai ai, she never gave up le tatalo. O le manatu autu lena o le Evagelia last Sunday. This widow e le i fiu tatalo i aso fai soo. She never gave up. Aso lelei ma aso leaga, e le i tafea le tauofe o le tatalo a le fafine. Le Aso Sa lenei, ia e le o po se lilo o le faataoto ua tatou masani ai o le talo o le falesaio ma le ao lafoga. E pipii le Aso Sa na tea atu nei ma le Aso Sa lenei. E tatalo foi le Aso Sa lenei, a ua faataatia mai e Iesu le faiga o le tatalo, le agaga o le tatalo, le anava o le tatalo, le metotia o le tatalo. Le Aso Sa ua tuanai na lui ai tatou tatalo. O le vaega o lou soifua ma lou ola o le tatalo. I aso uma, ao ma le po, ao ma le po, ti'a ti'a laoto tatalo. A o le Aso Sa lenei, ua faataoto ai ao se ala e oo i le lagi e faapefea ona fai le tatalo. Ia, lea ua tatou manino, tatalo pei o le tatalo a le ao lafoga, e loto maualalo. E fai le agamalu ma le loto vaivai, le loto maualalo. Pau lava le mea na seu ai le tatalo a le Farisaio, it's all about him. Faafetai le Atua o le matua lelei lava o lau tama a. O au o le Mazda A4, sili atu lou lelei i lo le vaega lea. Tele au mea lelei na fai. Tusa e le o se tatalo, o la e fai le fia mata muamua i luma o le Atua. La e fai le fia poto i luma o le Atua. E le o se tatalo o le mea la e fai atu i le Atua, e a lau tama? Ua sili lava ona ou lelei. E le kea le Atua po o a au mea na fai. lea na faataoto mai le aso, e tilotilo le Atua i le tatalo a le tagata e loto maualalo. Po o le a lou tatalo soo ma tatalo i aso uma ae faamaualuga, na o le mea lea na iloa e le loomatua o le matou nuu lau mea e maua. E leai ma se mea e maua. Ae a sau le toele, vaai la i le manaia o le aso, e sau le loto, le loto maualalo. O le tusi lenei, pe a tatou faitau ai, fai mai Pope Francis, o le character, o le personality o le Atua, o le agaalofa ma le faamagalo. O le agalelei o le Atua, that's him. Le agaalofa o le Atua, o lona sulutaga lea. O le loto faamagalo o le Atua, o lona muumuu lea. O le ofu o le Atua, o le alofa ma le faamagalo. Lea i totonu o le tusi lea. Ae le mafai ona sau tuki o le Atua pe a e le fono i ai le loto maualalo. A e fai lou fia poto, e leai se mea e maua. Ae a tuitui po o le ao lafoga le Atua e, faamagalo mai au ua ou agasala, you have it. E le i fai atu lau tatalo ua pau le faamagaloga a le Atua. Fai mai Pope Francis, na fai le Vatikano II i le 1962 e Pope John 23rd ma Pope Paulo le Ono, Sagato ma Sagato. O le anava o le Vatikano II, let's open up, faamalama ma faitotoa le falesa e sau se ea fou i le Ekalesia. Fai mai Pope Francis, e le i tupu lava na mea, o le slow ia o le sau. Aisea? Vaivai le alofa ma le faamagalo o le Ekalesia. Ua tatou uumau i Tulafono ae tafea ai le tauofe o le Suafa o le Atua o le alofa. O le igoa o le Atua o faamagalo. O ai le Atua? O le tagata e fai mea lelei, ae faatali la le Atua i le taimi tatou te toele ma fai atu, le Atua, faamagalo au le tagata ua agasala. E leai lava se isi o atou. For my Pope Francis, even me as Pope, I need the forgiveness of God. O le tatou vaivaiga faa-Samoa, tatou te fia tege'a, fia tama'a, tatou te fia mata muamua, o le toatele o tatou fai mai, I'm good, I'm all good. Ai Pope Francis le tusi lea, you're not good. Even me, I'm not good. We need le mercy ma le forgiveness o le Atua. O le auga ma le uiga o le tausaga o le Iupeli Sili. Ta te fiu e faiva i le manaia o lenei aso i fuafua, i fua, le toatele o tupulaga talavou, it's all good. But we must walk the talk. Ia tatou iloa faamagalo, tatou iloa alofa. Fai mai Pope Francis, na e tou te silafia, ua aitagia e isi katinali ma isi Katoliko, fai mai ua too lax tele ia Pope i le mea lea o le faamagalo, mea lea o le faamagalo. A o le auga lena, vaai la i le faitauga lona lua nei, Paulo ia Timoteo, e tutusa ma le Evagelia o le Aso Sa 28, second Sunday from today. O le a le mea na fai? 10 lepera na faamalolo, na loa loa e le toatasi, toe alu le atoa e sue Iesu e ave ai le faafetai. E te iloa le faitauga lona lua nei, Paulo ia Timoteo lona uso mai Paulo, Tim, lea la ua alu, o lea ua ou wheelchair e le toe aoga i se mea. Fai loa lea o le tala a Paulo, o le tala a Paulo pei se faafetai. It's like a thanksgiving apoapoaiga ia Timoteo. Fai mai, hei Timoteo, vaai au, sa ou tau le taua lelei, sa ou taofi ma au le faatuatua. Lea ua ou taunuu i le tini. Aisea? Na faamanuia mai le Atua ia au. Faamanuia, faafetai le Ekalesia a le Atua, I'm here where I am now. Tatou uma lava, e leai se isi e le i faamanuia ai le Atua. But we need ma toso mai le faamagaloga a le Atua. We need fai le tala a le ao lafoga, Iesu e, alofa mai ia au le tagata agasala. E sau loa le mea lena ia tatou, I promise you, you will have a good last end of the year. Le toe 2 masina. O le a le aoga o lenei tausaga le Iupeli Sili? O le aoga lea. Tatou o la i le faitauga muamua ma le Evagelia o le Aso Sa lenei. Afai se upu e sum up ai, o le loto maualalo, humility, be humble. O le uiga o le upu humble pe a faauiga, humble e sau mai le upu Latina o le humus. O fai a Tuli ma sister, o sao le uiga o le upu lea. O le humus, le Latina meaning ground, uiga le ground. Fai mai Sagato Agustino, a e fia alu i luga, alu i lalo. Alu e osooso me lagona, o na e te tu i luga o le eleele. Ke le mafai ona tatalo i le Atua i luga o le mauga. E ta tatalo i le loto maualalo, meaning like a ground. You feel o la e te tu i luga o le eleele. Na amata mai laia i ina ona e eaea i luga. Ae alu e te amata mai i luga, e te sau lava e salalau i fafo i ole. E te amata atu i lalo, ona e peapea laia i luga, e ground. Le uiga o le upu humility, being humble. Ia o le lui lea mo tatou i lenei tausaga. E manaia ona ou le a fai lau tofusia, ona ou matamata mai i le lau Losalio, a lea na pue atu le faapea, oka le manaia, faiga e le autalavou o le Losalio. Manaia uma lava na mea. Ia tatou o a sum up le first reading ma le gospel of today, o maualalo. O le lui lea mo tatou. Ai le tatou tatalo i le loto maualalo. You know, ke ou faia le loto le anapogi i le amataga o le tausaga. O le leaga o tatou Samoa, tatou te o aumai tala lapopoa ae fai ai le tatou tatalo. You know, tai 7 inisi upu. E lutia i Puava e mapu i Fagalele. Oe le Atua tunei siui ma ou sausau moana pei o le paia le foe e mapu le toa. Ma le pau o le tala e le Atua mai, alu ia taele mai alu ke moe. Vai le tala a le ao lafoga, Iesu e, ia alofa mai ia au o le tagata agasala. So simple. The best prayer mo tatou o le prayer sau le loto. E leai lava se isi agelo tonu o le manumanu. Aemaise lava le pito lea, leai ma se agelo e maua ai. Ua le alu o le pili e soo pele. But tatou uma, fai mai Pope Francis, even me as Pope, I need God's forgiveness. Tatou uma lava. So ia ke fia kenge'a ma e fia kama'a. We need le Atua lo tatou. O ai le Atua? O aga alofa. O ai le Atua? O aga lelei. O mai tatou faia lenei taulaga e faafetai le Atua i mea lelei. Faafetai le Atua o lea e toatele tatou tupulaga talavou, lea e vae ma lima i lenei taulaga paia e fai ma sui o le puleaga. E le maumea uma ona e toatele, ia e i ai foi le isi Minisita, tofi isi autalavou e omai e patia pata. A galo mea, o upu ia e tolu ia alofa, faamagalo, a ia maua le agaga faafetai. I le suafa o Iesu, amene. O nai otootoga na mai le polokalame o le faamamaluina o le tausaga o le Iupeli i lenei tausaga. Ia, e momoli le faafetai tele lava i tupulaga talavou aemaise o le nuu faatuatua o le Atua, ia, i le tuufaatasia ma le faatinoina o polokalame uma lava. E faafetai foi i Matagaluega, ia, o aulotu sa mafai ona maua ia latou polokalame na faagasolo. Ia, e faamalulu atu foi i Matagaluega ma Ekalesia aemaise o aulotu sa i ai a latou malaga sa ma latou polokalame, ia, ae le i mafai ona maua e le tatou Meapoeata. Ia, ae momoli atu le faafetai tele. E i ai foi le talitonuga, sa tele se faaoloaga faaleagaga, ia, aemaise o se faaoso, ia, i polokalame uma lava, aemaise o le faagasologa o le faamamaluina o le tausaga o le Iupeli i lenei tausaga. Faafetai tele lava i lau maimoa mai, o le taunuuga foi lena o le tatou polokalame, mai lava i le Aso Gafua seia oo mai i le afiafi nei. Ia manuia tele toega o le aso. Soifua.